Информациялары Киевскэй Я с Хангаласского улуса, город Покровск. Күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун биһиги юбилейдаах биэриибитин бу мантан Москва куораттан эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Хоро биэрилэр, онон биһигини бииргэ буоларгытыгар бука барыгытын ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр эҕэрдэ буолуохтун биһиги Питергэ сылдьабыт бу манна Юлина Попова диэн ааттаах кэрэ кыыһы тутан ыллыбыт кинини да билин кэпсэтиэхпит сэһэргэһиэхпит кини тугу үлэлии хамныы сылдьарын манна тугу гынар уонна кини олоҕун туһунан эмиэ кылгастык эһиэхтэ сэһэргэһиэхпит кэпсиэхпит ипсиэхпит онон бииргэ буолун диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабын онон Юлина привет Привет. Все, что он только что сказал, я все поняла. Все полностью. Көрүй, Питергэ билигин дьэ тугу үлэлии сылдьаҕыный, тугу хамныгыный, вообще чем занята? А, в Петербурге, ну, я живу здесь уже пятый год и пою в оркестре, преподаю вокал и работаю в группах нескольких. Я с Хангаласского улуса, город Покровск. Жила там до 6 лет, ну, прям постоянно. Потом переехала в школу, в высшую школу музыки, училась там и жила потом сразу же. Вот. И, ну, и все. И потом, спустя какое-то время, когда я закончила уже школу, закончила колледж, поступила сюда, в Петербург, и живу здесь. Все. Так я с Хангаласского улуса. Покровская для. Да, ну я приехала сюда в 2013-м, закончила. И закончила вот в этом году только, в июле. И все, ну, понятное дело, что зачем возвращаться, если можно дальше еще, еще больше и больше добиваться всяких крутых вещей. Күндү көрөөччү, мин историям диэн ааттаах бу комплекска тиийэн кэллибит. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар бу хаҥа хааллыбыт. Олус интэриэһинэй биһиги сиргэ тиийэн кэллибит. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар, саҥаны билэргитигэр эһигини ыҥырабын. Онон баратайы. Салгыы бу манна көрдөхпүнэ бу СССР суох буолуутун тематыгар бу маннык информационный киоскалар бааллар. Бу Советский Союз диэн манна баттаатахха маннык бу планшет курдук баттаан араас информацияны, тексты, хаартыскалары көрүөххүтүн сөп. Иҥэрэ интэриэһинэй уонна оттон дьиэ кэргэҥҥин кытта, оҕолоргутун кытта уонна дьоҥҥутун кытта кэлэн көрөргүтүгэр олус үчүгэй интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. На родине дии, блин, Саха сиригэр дии. Бу федеральный били программаларга кыттаҥҥын биллэр буолбутун дии. Аан бастакы ханнык проекка кыттыбыккыный уонна осынан бу кыттаргарын уопсан хайдах аҕалаабыккыный? Тоҕо мин кыттабын диэн именно бу кыттыахпын наадын диэн. Ага, ну сначала это было... Сначала главная сцена была на втором канале. Там, получается, ну, типа, для чего вообще все это надо? Ну, понятное дело, это немножко уже другой уровень, да? Типа, вообще восприятие, в принципе, как тебя как артиста, поэтому... И плюс это реклама еще очень хорошая. Вообще, любой проект – это всегда очень хорошая реклама. Поэтому, ну, собственно, поэтому я и пошла туда. Все. Вообще так получилось, что меня позвали на этот кастинг, когда Я приехала на кастинг «Голос» сначала, еще в 2014 году. Мне сказали, что типа Елена, идите отсюда, это полный отстой. Но я оказалась в базе вот этого красного квадрата, который типа тоже делает эту программу. Ну и вообще все программы вот такие шоу в, на первом. И они делали программу тоже «Главная сцена». И они меня туда позвали на кастинг, получается. Так бы я вообще ни за что в жизни не узнала об этом проекте. Потом, как они меня позвали, я сразу начала первый этот, Это, блин, первую главную сцену. Блин, голос да? Да. Блин, проект, хотя хайты уже уступтара ду, или Ну, какие-то, значит, какие-то этапы уже были, ну, записаны, какие-то еще не записаны, поэтому сейчас все идет в процессе, и нам нельзя говорить. Хорошо. А что, было? Либо пока, да? Хорошо. Бу маннык парка Москваҕа ВДНХ-ҕа баарын билэргит буолуо. Онно былырыын 2016 сыллаахха күһүөрү бу манна Саха сиригэр Дьокуускайга маннык парканы арыйыахха диэн Газпром уонна Саха сирин правительствотын көҕүлээһинин бу быйыл 2017 сылга бу сэтинньи ыйыгар арылынна. Бу манна араас музейга билиҥҥи технологиянан туһаныллар купольнай дуу, сенсорнай дуу араас саҥа технологияны туһаммыт экраннар бааллар. Былыр былыргаттан Россия бу Киевская Русь кэннэрдээҕиттэн христианство киирэҕиттэн бу история билиҥҥи үйэлэргэ бу күннэргэ диэри хас даҕаны бу этаптара информацията манна көрүөххүтүн сөп. Бу Москва диэкиттэн мин электричествоны угуран истэхпинэ, интерактивный карта эһиэхэ бу көрдөрүөҕэ хайдах уот сайдыытын, эбиски былаастаҕына тутуутун туһунан эһиэхэ бу интерактивный көрдөрөр. Владивосток диэки уурдум, уонна бу дьэ информация барыта тиийэн кэллэ, 500 ватт күүстээх электроватт таҕыста. Уонна бу ханна тутуллубуттара барыта көстөр бу. 30 тыһыынча километр Индия курдук. Ким Пелагея бардым да? Төһө үчүгэй үөрэтэллэр кухнятын иҥкэсиэххин сөп дуу, вокальнай түсүнэй? Там нет такого, что... Меня все спрашивают, типа, как она обучает? Она меня не обучает. Ну, то есть, она как наставник, типа, ментор просто говорит, допустим, как себя вести на сцене в определенной песне, например. Она же не может мне сказать, как мне, допустим, обращаться со своим авторским материалом. То есть там нет такой прям конкретной школы, типа, ну, не в тему. И, допустим, она дала мне какую-то определенную песню, и там как получилось? Песня такая, что... Ну, короче, все сами увидите вот на следующем. И мне пришлось все самой менять, потому что песня мне вообще никак не подходила. Надо было сделать так, чтобы она подошла конкретно мне. Ну, как бы от нее ожидалось только одобрение и как бы наставнический какой-то там респект. Все. Ну, то есть, как таковой школы там нет. Вот. Это билигин Питергэ онно манна выступай дегетти. Дворцовая площадь даҕаны, ханна эрэ кулууптарга даҕаны кыра проекттарга, дедукционный проекты кэлэлиинди. Иннэ эн бу творческая самореализация төтөрдөһө билин астына сылдьаҕыный? Уонна өссө инники планнары хайдахтар именно бу Питерга ити төтөр? Ну, на самом деле планы не только на Питер вообще концентрируются, они концентрируются чуть больше уже и на Москву, и на ближайшие города, потому что мы сейчас, ну вот с группой, в которой я сейчас участвую, Дедукс, мы подготовили EP, скоро выйдет альбом, скоро выйдет клип. Кстати, клип нам снимал Саша Красновский, вы, наверное, все его знаете прекрасно, Intuit Films. Вот. Очень круто все было, вообще прям супер-мега съемка, короче. Ну, короче, классно, реально. Тоже выйдет примерно через месяц, увидите все в интернете и вообще, ну, в доступных таких форматах. Вот. А какие дальнейшие планы? Ну, продолжать также продвигать свою музыку и работать, работать, работать много-много-много. Күндү көрөөччүлэр бу юбилейда биһэн биэрэбитин көрбүкүтэр эйэхэ барҕа махтал буолуохтун салгыы уонна биһиги биэрэбитин кытта бииргэ буоларгытыгар лайк, комментарий тураларгытыгар, суруттаргытыгар эйэхэ бука барытыгар барҕа махталбын тиэрдэм уонна көрдөһүүбүн эһиэхэ ыҥырабын. Онон өссө биирдэ биһини кытта бииргэ буоларгытыгар уонна туох баар кэннэ бааран туран эһиэхэ анаан Стас Ноев көрсүөххэ диэри.